Idozu barak mak lamenta, tanba kritéria obriga idozu sira tenke loke ATM BNCTL nian para simu subsídiu. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, Deputada Maria Angelina Sarmento hato'o preokupasaun husi idozu sira iha plenária Parlamentu Nasionál segunda ne'e. Nia hateten, idozu barak mak lamenta ho BNCTL nia prosesu pagamentu ne'ebé ho kritéria katak tenke loke ATM iha BNCTL, tanba banku sira iha munisípiu barak mak ATM seidauk to'o iha postu, no idozu sira mós barak mak fizikamente la iha forsa atu la'o dook. Hato'o sira-nia lamentasaun kona-ba sira-nia problema ligadu ho osan transporte. Sira-nia osan transporte fulan tolu ona mak sira la simu, i ita hatene katak seguransa sivíl sira maka nivel saláriu ida ne'ebé ki'ik liu hotu, mas depois sira-nia direitu ba transporte la hetan pagamentu. Asuntu ida-ne'e ha'u foti ona iha fulan hirak ba kotuk, husu atu Ministériu Interiór tau atensaun ba ida-ne'e, tanba sira rasik barak maka dehan kada 3 em 3 meses tenke hetan pagamentu transporte, mas de facto sira la hetan pagamentu ida-ne'e. Enkuantu Ministériu Interiór halo rekrutamentu ba tékniku profisionál sira, atus ba atus iha Ministériu Interiór, ho saláriu nivel hanesan asesór nasionál sira, ke servisu ita la hatene atu halo saida, mas depois ema sira ne'ebé servisu mate didi'ak ba proteje seguransa iha edifísiu públiku sira, sira-nia vida, sira-nia interese no nesesidade sira ita la haree. Tanba ne'e husu Ministériu Interiór atu redús rekrutamentu ba tékniku profisionál timoroan sira ne'ebé atus númeru barak tebes, mas servisu la hatene atu halo saida, di'ak liu tau osan ba ita-nia seguransa sivíl sira atu haree kona-ba sira-nia kesejahteraan ka sira-nia prosperidade ba sira-nia direitu rasik. Nune'e idozu sira husu ba BNCTL atu hadi'a meius refere hodi lori mákina ba iha sira-nia fatin, atu bele prodús kartaun ATM, nune'e iha tempu pagamentu labele difikulta ferik no katuas sira. Iha preokupasaun hanesan, hato'o husi Deputadu Antonino Doutel Sarmento husi bankada Fretilin katak, iha idozu balun mós preokupa, tanba BNCTL ko'a sira-nia osan dolar amerikanu 15. Komunidade sira, ita-nia terseira idade sira ne'e, BNCTL tenke ko'a 15 dólar kada ema ida, kada idozu ida. No husu karik sira la komprende, tansá maka ko'a mós sira la hatene, ne'e mak ko'a de'it. Depois BNCTL la bá iha edifísiu administrasaun postu atu selu osan sira-ne'e, bá fali uma privadu ida. Tanba ne'e mak husu atu vise-ministru buka atu hatene informasaun sira-ne'e hodi fó hatete fali ba ami. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa hateten, nia parte sei hato'o ba Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, ho BNCTL, atu toma atensaun, hodi fasilita benefisiáriu ka idozu sira ho di'ak. Suporta osan idozu sira-nian mós hanesan, sin be ba Ministériu Solidariedade Sosiál, mós inklui nesesidade atu halo atendimentu ba pagamentu idozu sira-nian direta ba iha suku, i karik mós fasilita idozu sira iha suku, nivel suku, ho emite ATM iha nivel suku, ho sin be Ministériu, BNCTL, i mós ministériu relevante ba asuntu ida-ne'e tau atensaun, hodi nune'e fasilita ita-nia benefisiáriu sira ba idozu, liuliu sira ne'ebé ke labele halo movimentu ho distánsia dook. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.